Nandito kami ngayon ulit sa Half Moon Bay. Tingnan nyo, oh. Ganda ng dagat nila dito, oh. Beach, ilalim. Paaralim eh. Pailalim yung Oh. Grabe, oh. Lakas na alon, oh. Delikado. Hihilain ka pag naliko ka dyan. Oh. Atanay, yan. Dito, aralan natin. Malalim na kagat yan. Yan yung mga bahay. Yan na. Ayan na yung pula. Ayun. Wow. Ganda dito. I like here. Very nice place. Half Moon Bay, better than Santa Cruz Beach. That one is so amazing. Unbelievable. So amazing. Whoa, it's coming. Whoa. Big. Whoa! Whoa! It got me. Oh, nahabol pa rin ako kahit na layo ko na. Sobrang lakas nun. Oh, kita nyo? Puting-puti. Puting-puti. Parang snow. Kita nyo? Wala yan. Wala. Ayan na. Habulin natin. Paparating na siya. Yan na malaki. Sabay. Takbo! Ah! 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 Wow! Ang puti. Isa pa. Yan na naman. Yan na naman. Ay malaki. Okay, bilang tayo. 1, 2, 3, go! Wow! Wow! Nakakapagod. Ganda ng mga bahay, oh. Yan, oh. Napagod ako dun, ah. Okay, bye.